Iya, kalau abang terpilih mah enak, Bang, kalau kepilih jadi RW mah. Iya, yang mudah-mudahan mah tujuannya bisa kalau gue bersuara orang dengerin. Dengerin. Gitu. Jadi nggak cuma bilangin bocah doang. Iya. Yang gede-gede juga dibilangin, Bang. Benar. Nah, sekarang banyak banget orang pada apa tuh yang minjem online gara-gara apa nih? Depo. Apa sih depo? Nah, kalau bahasanya orang sekarang depo itu depo ini aja main judi slot. Judi online tuh. Oh. Yang kayak Candy Crush ya? Iya. Ya, kayak Candy Crush. Iya. Slot, tapi ini mah. Iya. Yang slot, yang judi. Pakai anu itu mah pakai taruhan ya? Yang judi taruhan, Bang, duit. Itu. Jadi dia pinjam online itu bakal, gue minjem gocap doang, Gitu. Iya. Ntar gue ada duit. Iya. Gue gajian, gue bayar itu. Penasaran tadi. Lagi nih, menang kan? Menang, lagi. Wah, tuh kan gue menang, gue bayar nih sama kemarin. Iya. Ini tuh utang. Begitu lagi, dia pede aja, padahal ngelawan sistem mah nggak bisa. Iya, itu dia orang mau aja itu. Berdepo. Ntar duit pada habis itu ya main gitu ya. Iya, mungkin pada banyak korban yang orang apa, pada stres lah, pada bercerai lah, pada segala macam juga gara itu jadi online. Iya, ada yang gantung diri sampai. Iya. Emang utang udah banyak. Banyak. Usaha jadi hancur. Mm-mm. Rumah kejual semuanya timbang gara-gara jempol tuh. Iya. Judi. Et. Kebanyakan gitu, cuman Iya. kalau bicara yang lain mah kayak pinjol segala macam ya kagak judi doang. Tapi Iya. kalau anak muda, yang anak muda yang tua juga banyak, Bang, yang gitu. Iya. Main judi online. Ah, iya. Kalau dulu judi tuh apa? Koprok. Iya tuh, yang ada gambar kelabang, gambar udang, gambar apa Iya. itu, begitu kan. Emang dasarnya itu. Zaman dulu gitu, Iya. ada itu. Terus ada yang make apa? Kartu tuh apa? Ciu-ciu. Ciu-ciu, kiu-kiu. Kiu, kiu ya? Iya, ciu-ciu. Iya. Ciu-ciu. Iya, itu kalau ada. Iya. Ciu-ciu. Itu pakai itu dulu Iya. mah. Terus Iya. kalau nggak masang nomor, Hebel. togel, Oh, sekarang masang togel. hebel nih. Masang hebel. Nembok kali. Mau jar rumah kali lu. Ya, bagusan begitu, Bang, daripada masang Iya. togel. Tuh, nih. Dia pada main begitu dulu mah masang berapa nomor? 4 nomor. 4 nomor. Itu orang sampai dibela-belain katanya. Nih saya dapat nomornya nih, betapa. Wah, iya. Lah iya, itu orang kalau main begitu kan. Gua kalau dengar begitu dulu, lu dari mana? Iya. Gua baru pulang, ngapain? Gua ngimpo katanya, ngimpo. Ngimpo itu begitu dia datang ke tempat angker itu. Kata dari dukunnya nih, lu kesini. Ntar lu di situ lu ngimpo, lu betapa ada tuh. Ntar dikasih nomor katanya. Kata gua, ini ngapa setan dia pada pinter amat ya? Belajar matematika di mana? Gua mah iya itu. Tapi dia bawa nomor itu. Bawa nomor nih, ntar dipasang dicak sama dia. Ini dikasih nomor gua 4, ditukar-tukar sama di nomornya. 1408. Wah, pasang 8041, 8014. Kan jadi banyak itu. Oh, jadi dia udah nyebut apa, dipikir lagi gitu sama dia. Iya, lo kan begini ya, lu Jadi dikasih 4 nomor. Muter-muter sama dia. Iya, gua cuma pasang-pasang aja Bang, hampir jadi lu udah ngasih setan. Iya. Iya. Lu main sama setan. Main. Dasar setan. Dasar setan tuh emang. Iya, duit belanja bini habis, Habis, duit apa, habis. duit ngutang. Iya. Hah? Mau kalau menang gede kali ya? Ah, tetep aja. Kayak main lotre Bang, luar negeri begitu. Ya, iyalah. Nah, itu Mengutip kata lagu zaman dulu. Judi. Judi. Tet. Meracuni kehidupan. Tet itu artinya apaan? Hah? Kalau judi kan main sama mainan judi. Iya. Tetnya apaan sih? Itu gue juga nggak ngerti itu. Kenapa nggak tet pakai begitu? Itu bunyi anu, bunyi musiknya itu biar Iya. asik. Jadi Kayak kalau orang joget itu bisa tet gitu Oh, dulu, gitu. gitu. Kayak Kang Fauji gitu kan. Iya. Pop, ciki, papa, preman, preman. Gue juga nggak ngerti tuh sampai sekarang tuh artinya apaan. Galak banget kali Pop, ciki, papa kali ya. Iya, dulu lu kan, tapi kalau zaman sekarang mah dikata begitu, lu jangan macam-macam lu. Iya. Ntar gue pap, skip pap, pap, lu Pap, kagak pap. ngerti juga anak sekarang. Nggak tahu lagunya juga. Nggak tahu lagunya. Karena abang? Mana? Tuh, 2 juta. 2 juta. Wah, ini mah bangga-banggaan ini. Abang menang judi. Astagfirullahaladzim. Lotre. Kagak judi, kagak lotre. Nomor togel. Bukan. Apaan? Itu lihat tulisannya. Duta Pariwisata dan Ekraf. Ekraf. Abang Kreatif tahun 2023. Ekraf apa? Ekraf itu ekonomi rapat. Ekonomi rapat mulu. Itu dah pokoknya pariwisata deh nih mah urusannya ya. Oh. Kota Depok. Jadi ini ada bocah sini. Iya. Kemarin tuh anak gua, dia ngikut anu pemilihan abang empok Buat duta pariwisata Parekraf. Kebetulan itu bocah kepilih buat jadi dari sekitar finalis nih, dia nih peserta. Dia ini jadi abang kreatif begitu. Empok, abang empok kreatif. Abang Empok, Bang Empok kreatif, empoknya mah dari kecamatan mana sini gitu. Cuman kan ini jadi bangga-banggaan juga sebagai warga kita. Iya. Artinya ada kegiatan positif anak muda nih zaman sekarang. Nah, itu kalau mau ngikut begini daripada jangan ngikutin judi. Itu yang kata gue bingung, ngapain judi slot? Kan begini ya. Misalnya nih judi slot nih yang bikin apanya tuh? Aplikasinya gua nih. Lu ngikut ya? Ngikut saya. Lu ngikut tidur. Iya. Lu masang. Masa enggak? Berapa duit? 2 juta. 2 juta. 2 juta. Gua setting dulu, lu menang. Nah, kan gua yang punya aplikasi. Suka-suka gua. Iya, bandar. Iya, bandar. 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 Gua Bandar. setting nih. Gua kasih dulu lu. Iya, kasih. Tambah banyak lu. Banyak. Nafsu. Nafsu Jual lah. rumah lu. Ah, iya. Lah kan nafsu, jual rumah. Lu pasangin lagi. Iya. Begitu udah banyak, deponya banyak nih, kata Banyak. lu, depo, depo. Wah, banyak nih masangnya. Menang nih saya. Menangin lagi dikit. Begitu menang, bukannya berhenti nih, lu makin gila, Iya, Mai. iya, bener. Habis begitu udah gua setting kalah lu semua. Lah kan gua yang ngatur. Lah bandar, orangnya nggak ketemu. Lah kalau kita main QQ, lu curang lu. Depan mata. Depan mata. Kita main dadu nih. Lu curang nih, alat lu curangin, bisa kita lihat. Aplikasi. Yang ngejak kita ngengiat, yang ngatur kita ngengiat, kita mengikut. Artinya ego. Lempengan lu ngekor mulu diberakin ya salah lu. Tempat lu di ekor. Lah iya. Emang ekor bakal tempat berak. Iya, lah kalau orang kita main nih curang kelihatan, ah lu curang lu depan mata bandar. Mata. Iya. Lah kalau ini mah bandarnya nggak kelihatan. Mesin. Mesin. Asal kita, ah gua berhenti ah. Iya, itu katanya ada yang anu tuh. Ada yang ntar dirayu katanya biar menang. Ya ilah, dirayu biar menang. Akhirnya apa banyak orang sampai pada motor kejual. Ya, pertama main motornya 1000 cc. 1000 cc. Sebulan main, Sebulan main turun turun 500 cc. 500 cc. 6 bulan main. Main. Iya. Naik motor bebek second. Turun pangkat dia. Iya, kalau kita tanya, lu ngapa emang nggak mau berhenti? Gue penasaran, gue menang dikit, kalah lagi. Yakin tapi pasti menang lagi. Main seminggu. Minggu. Kalahnya 4 hari. 4 Begitu hari. hari kelima menang Menang seharian. seharian. Kata dia, gue lagi menang nih. Menang nih, gue poya-poya tuh. Lah kan dia padahal dia lupa, dia udah kalah 4 hari. Berarti dia menang sehari mah kagak ngelot itu, kagak cukup buat nutupin yang 4 hari. Bener, bener itu. Ya kan? Main lagi. Kalah lagi. Ay, apa dijualin? Ah, tambahin lagi duit. Masa gue enggak, kemarin gue udah menang tuh seharian. Bisa gue udah tahu caranya. TV gue jual sekarang. TV jual. Sampai sendal gue jual. Sendal jual. Jual sendal sekarang. Iya. Gue tersempak kalau laku dijual, dijual kayaknya. Oh, berarti tuh kalau orang di pasar tuh jualan sempak dia mau kalah judi kali? Bukan begitu. Maksudnya ini udah saking gilanya orang kalau main judi tuh. Sampai ke sempak-sempak Sampai dijual. ke sempak kalau laku dijual. Cuman kan pertanyaan begini, siapa yang mau beli sempak? Sempak bekas lagi. Bekas lu lagi. Iya, mana bolong. Yang bolong gimana kaki mau liwat? Iya. Deh bolong, masukkan yang bener bolong. Rombeng, bojot, rombeng, bojot, udah ladu, udah tepok, udah tepok. Itu mana sempak kalau ditarik udah sob, udah petak. Iya. Udah karetnya nggak berbalik ya. Iya. Jadi kayak kembang di sini. Lah, jadi nggak mungkin sempak. Kayak antorium bang. Gitu Iya, begitu gelombang cinta. Ini gelombang sempak. Gelombang sempak. Itu kalau misalkan ya, dia buka nih sama dia. Sebelah sini gue ceplak karet nih. Sebelah sini enggak, ngelos. Ngelos. Iya begitu. Karena dia ada gelombang. Itu tuh begonya tuh, yang bego lagi. Sempak bego. Orang ini yang main judi slot ini. Yang pakai sempak berkembang. Iya. Itu asal dimencet. Mencet, mencet. Lupa semuanya. Semuanya lupa. Makan lupa. Makan lupa. Pacaran lupa. Bayang lupa. Bayang lupa. Sama Apalagi? bini lupa, sama anak lupa. Apalagi kan. Udah semuanya lupa. Kepikiran terus. Udah, makin bego aja main gituan. Udah gemes dia. Iya. Pencet, pencet, pencet. Mampus lu. Kalau belum meledung, meledung. Anuan handphone. Handphone ya, apa tabletnya belum meledung, belum. Emang puyer nggak ada? Hah? Yang puyer. Biasanya sirup. Ah, sirup. Iya. Masih bocah berarti. Iya, masih bocah berarti. Lu tablet itu alat itu tuh yang dipencet-pencet sama kayak handphone cuman gedean dikit. Iya. Yang kayak apa nampan talenan kecil lah. Iya, kayak talenan tuh, gedenya tuh begitu. Itu tablet namanya. Tablet. Oh. Tabulet. Iya, iyalah. Tablet. Itu gitu tuh gua sedih bener gua kalau ngeliatin itu pengen main judi slot, ngerti bego. Abang Bego. harus jentar jadi RW. Abang itu harus kasih anu, Bang. Gua razia itu. Jangan, ih, jangan jangan dulu, anak muda nggak bisa Oh, iya, begitu. iya. Nggak boleh ya? Ya, boleh aja. Boleh. Cuman terlalu gegabah, Abang, Pendekatan, begitu. Pendekatan. Persuasi. Persuasi. Abang kasih pelatihan-pelatihan dulu, bikin resep dulu bocah. Udah resep nih, pindah ke apa? Kegiatan positif. Positif. Kayak bocah ketemu mainan baru, jelejepan. Gue pengen pulang aja gitu kan. Iya. Kasih positif, dia kenal sama orang, terus tertarik tuh, ada bahasa apa namanya, empati dia sama Empati, temen, dia ngerasa sama temennya deket, Dia ya udah kan? Semangat baru, Semangat baru. Baru. Iya, nanti baru pelan-pelan tuh. Plus satu lagi, ini juga perlu peran orang-orang terdekat di sekitarnya buat saling Apaan? ngingetin. Lagi. Iya, itu ngingetin, Tong. Oh iya. Lu kagak baik tuh begitu-begitu main. Iya, Apalagi yang udah, kalau ada temennya yang begitu, pada tuh orang udah punya anak bini, kudu ngingetin kita sebagai teman juga. Kalau dia udah lunak, dibilangin begitu mengerti, Bang. Masalahnya kalau yang lagi belum, keras, lagi tangar-tangar. Lagi tangar, abang razia, dendam, Bang, dia dendam yang ada. Ngamuk dia. Tarletin gua mah. Gua main lagu ngumpet. Jadi bukan dia berhenti, justru Menghina malah ya. Menghina. Tadinya main di depan rumah, Depan rumah, sekarang main di atas genteng. Main genteng. Kan akhirnya nggak cuma main judi doang. Gila. Gila. Jadinya ya. Eh, lu ngapain? Lagi nanggung katanya. Nanggung. Gila nih orang. Kita turun jatuh gubrak. Asbes hancur, Hancur. Tulang patah, patah. Judi kalah, depo masih utang. Ya, Berobat. Masalah hidup lu. Iya, berobat BPJS belum bayar. Ya, aduh. Eh, bagaimana, Bro? Mau bayar depo mulu. Aduh, Ya kan? aduh. Nah, itu Iya. repot. Ya begitu, karena yang namanya orang main judi slot itu kalau menang cuman dua kemungkinannya. Apa? Yang pertama, Nama? Dia dibiarin menang sama bandarnya, dikasih menang nih. Atau Atau? Emang lu jadi bandarnya. Iya. Iya. Gitu. Sama abang kalau cewek, abang bilang gitu aja pelan-pelan. Kita buat kegiatan-kegiatan. Iya. Kalau enggak, kalau ntar dia lagi meleng, handphone kita colong. Iya, apa kita ajar jadi maling nih? Wih, jangan begitu. Kali kagak dia main judi, Bang, jadi maling, jadi kaya. Ya salah juga kalau gitu mah. Salah juga. Salah. Kayak pada maling yang rompi oren, pada maling kaya dia. Itu mah koruptor. Ya kan maling, Bang, namanya juga. Iya. Disebut aja maling. Maling, maling, garong. Masa giliran Eh, kalau maling mah dikit. Ini mah banyak. Garong. Garong. Iya. Ada Garong rompi oren, bukan kerah putih, karena penjahat kerah putih. Lah kagak pernah. Kan dia nggak pakai baju kemeja putih mulu. Iya, Kadang-kadang garis-garis. Garis-garis. Kadang juga nggak berkerah. Heeh, kadang kayak kaos. Kayak kaos doang. Tapi kalau dia pakai anu tuh yang Dasi. Bukan yang apa, leher cekek tuh. Masa kita bilang penjahat leher cekek, ya nggak mungkin Nggak juga. mungkin juga. Garong dah dia mah. Atau dia pakai tali kodok, penjahat tali kodok. Iya, Nggak mungkin. Mungkin juga. Siapa tahu dia anak ska. Iya. Nah, kalau dia pakai celana pendek doang, kan kita tetap penjahat Tarzan. Iya, nggak bisa. Nggak mungkin juga. Ah, penjahat Hawaii, nggak bisa. Ayam aja, maling ayam, dia ngambil ayam nih. Nggak dibawa, wah itu koruptor ayam. Enggak. Kagak, maling ayam. Maling, mau maling, dia mau dasar maling. Iya. Gitu. Ya kalau ngambil duit rakyat, Abang yang begitu ntar. Kagak. Jadi RW. Jangan dong, ingetin, ingetin Ya, kalau gua. abang begitu bagi dua. Iya. Hah, lu mah. Paling kagak. Iya. Bisa kapelan rompi, Bang. Ah, tapi lu nggak main judi slot kan lu? Enggak, ngapain judi slot? Iya. Kagak, Jangan. saya mah. Nggak boleh begitu. Biar kita duit kagak banyak-banyak amat. Saya mah main Candy Crush. Candy Crush. Apa? Candy Crush. Candy, saya main Candy Crush. Iya. Nggak main slot. Slot. Nggak main namanya. Enggak, saya mah kan nggak ikut rapat. Iya. Cuma main Candy Crush lu. Iya. Tapi anu bayar. Bayar. Candy Crush macam apa itu? Iya. Ah, lu. Wuh. Ngaco.